Ruáingar somajor mazé yó Kimong ibáre dam de de yó asé. Ruáinga ókkolor asóli nosóli ducmon mastor Nur Salam asé. Gathí baniyóre uzu uzu Arkanot bezaiyé de. Añárar kemfor mazé ehón lidar banaiyé. Añárar lidare ki Arkanot loi zaibó de, náki ar oinno zagat loi zaibó de, náki ítara zeén hoó sola foribó de, náki ítara duara añárar decót zai no faijjum de, náki ítarar usíla loi añárar decót zaiyum de. Aijja ítarar babote hotá hoiyum. Bídiyo zodi ekkini lamba óileyo fura sailé kessú buzí faribá. Tóile ebar aiyó. Foóila cúrur mazé, kemfor mazé zibá niki giya lidar basí loiyé, lidar hondilla gorí loiyé, kiyá hoódde, amfar manúic, zetará añárar nan manúic asé, tará hoitó sadde hondilla. Eçé ki lidar loiyé de, añára tó hoi no fari, hondilla lidar, en hoór. Tóile iín lidar óilde fura kemfo agagurattú 5000 manúic basí loiyé. Zeén honó kes nái, honíkka loi hoijja nái, honó ákot nái, bátot nái, mani honó dui hotát matoiya noó de, endilla manúicoré loiyé. Loonor baade manúic iínottú basíyoré 5000ottú 500 gorí felaiyé. 500 gorónor baade 500ottún basíyoré 100 gorí felaiyé. 100ottú basíyoré fañs zon president loi felaiyé. Te fañs zon president zottór mazé loi felaiyé, ehón taráre hoódde tuáñrar ham di felaiyé, tuáñra yala, tuáñra Ruáingalla, tuáñra ham goríba. Tóile iín manúic loiyé de honnún, zuúne hotá hoilé koumoré fúnai fare, buzái fare, endilla manúic loiyé de. Te eçé honó ar oinno betailla manúic no lo, zuúnor hotá fúnile manúic manibó, endilla manúic loiyé de. Tóile ebar aiyó, tarár ham ki? Tará ki añáráre gañththí gúra loi ehón Bormát zaigói, Bormát gola goríbo, endilla hoódde né? No. Añárattú uggúa lidar hámaka lage, koumottú lidar nái. Añára Ruáingattú honó lidar nái. Toi lidar zettót nái, lidar uggúa hámaka zorurotot lage. Toi ehón ICC za forer, ze honókkan decót za forer, mamla loiyóre hon mani añárar mosola loiyóre honómikka za forer. Yián Allah dase añáralla ekkán beci cúndor óiye, ze tará goríbo gorúk, gorí de di tarallá yó cúkuriya gorá foribó. Tóile uçí giyói tará añáralla ham goríbo, sóthik. Zudi ham no goré hoilé maincé tó bout endilla házar házar nam umai lidar accíl, endilla bút diyé honó uggúa lidar no bana. Háir, yá lidaror hotá tók, arekkán hotá hoi. Tóile yar age yó házar házar lidar ókkol uththíl, uththíl de mani namor lidar. Taráre honíkka uggúa bút diyé de nái. Taráre honíkka yó zaiyóre tuáñra aijja lóti lidar endilla hoiyé de nái. Zar lidar te zudi daba goillé, ó añí lidar. Te añára hoóidde ói falla íba añárar lidar. Te e mattar mazé zuún banaiyé, uún bút diyóre banaiyé. Tará cúndor gorí ham gorít fare, añár acá endilla asé. Mani, surely no, mani añí tó direct guarantee di hoi no faijjum, ítara añáralla hámaka ham goríbo. Uiththé zettót tó añáralla goríbo. Toi éçe bidecóttu hodún lidar, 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 lidar gorér. Toi yá tarár muk hala ói no zagói. Tarár éçe búçor mazé support goijjé né? No goré. Tará éçe ziti faijjé né? No fare. Toi no farok, somosya nái. Koume zaré support goijjé te faiyé diri. Osubida nái. Tará bidecór gune añáralla honódin honókkan kessú goijjé dé endilla forman nái. Tará ekkán ham gorí faijjé, bidecór gune beci cúndoijja ham gorí faijjé, honnán hoi faro né? Eçé hodún modot codot lagedde, modottún ful hone diyé? Bidecór maincé diyé. Bekkín no, tará añárálla honókkan faida zudi nogoilleyó, gorib manúic kessú kessú maincólla bicí faida goijjé. Hái nofaré, zerfon bedi nofaré, taráre bidecóttu thiañ diyé. Ítararé añár dilottú bicí cúkuriya. Tuáñra honó bekar nóozo, honókkan hazor mazé góillo. Toi añárar keisor hátore añárálla bóliyore honókkan mani ki goijjé dé éçe bútore 100% mazé 10% tákit fare, 90% notáibo. Ekkán. Tóile ehón tó taráttu añárar uore ekka ekka guccá noó, fúl guccá uçíbo. Honnán, taráre bidecóttu añára honó uggúa lidar basí noloi, tará bicí acá gorí tákkil, koumor lidar añára, añáráre bút di banaibóu, añára bút faiyúm, añára einla goijjúm, einla hoiyóre. Te háir, toi ikká aiyó. Ehón añárar lidar zetót uçí giyói, hámaka manúic uggúa honókkan ham uturíle mottor ki ói zagói? Bezal ói zagói. Te endilla ya eçé fisóttu ziyán fothú dahá zar, fothúr mazé zibá lal maák ola asé, ibá kemp diyé, kemp 13-or. Nam Muhámmod Rofik buli hoór, Mog namor mazé Uki Mog ne ki nam ekkán hoiyé. Hár zibá bouk, ehón fañs zonor bútottu ibár namor mazé komplin aigiyói. Hár añárar hotá óilde hondilla hoói faro né, honó ekkán ham gorí biccór mazé añáráttu honó uggúa maincóre cúzuk diya foribóu. Hóde añárar koumor lidar hondilla soó, lidar ói no toré hóde golti gorá cúru gorí diyé. Óito fare ibá yar age golti goijjíl de óibou, yar age. Te ibá zattó lidar ói giyói, ham toi honóikka mani ibáttu bekkún to honó giyan ó, bondú no, hámaká ducmon ó tákibou. Tóile ítara honóikka ki gorí félaiye, social media ma video upload gorí félaiye. Golti no goré de endilla manúic no tákibou, bekkúne goijjé golti. Aññí no goillé ki óibo, ar zone goijjé, ar zone no goillé ki óibo, aññí goijjí. Toi golti sára honó manúic nái, golti goré insáne. Hár añáráttu íbaré mouka diya foribóu. Mouka kiyólla? Íba de añárálla ham goríbolla uggúa manúic uiththé. Hóde ki ham goríbou, bombazi ite toi yalóti endilla cúru gorí diyé. Mogor aziya ham faiyóre hailla uggúa maiyafuaré zodi ottasar goijjé de óile kempor zonogone zuúne bút di banaiyé, úne úri galiyóre ekkuare hótom gorí felaibóu. Mogor yián agor video óit fare, agor fothú óit fare, ín bekkín agor. Te ehónor thaimot zodi óito, ekkán hotá óito. Te manúic íbaré zodi añára zodi bodolibólla, añáráre ham goríbolla zodi añára zodi thaim man no di, cúzuk kán no di, ar e manúic añárálla keéngorí ham goríbou? Suroré sur dhaki no fare, aró guccá bicí uçé. Zodi tuñí zodi suroré zodi, óite bicí gom manúic óile hoilé íte gom ói zaibói. Buijjó né? Íte gom ói zaibói. Íte gom ói zaibói. Toi yíaiyó hóraf maincóre zodi hóraf, hóraf, hóraf hoilé íte hórafot táki zaibói. Toi íte hóraf añára gorí de na. Añára íbaré bodolibólla buli kucíc gorí, íbar golti ruzu no sai. Íba honó aijja abar hoibó de tuáñr loi zugazug goijjé falla. No, no, no. Lidar uiththé diyó aññí hoi no fari, bútot diyó hoi no fari, bekkín foroborti zaiyóre fúnidde dahá zadde. Buijjó né? Aññí honó íbar giyó no, bókto no, ikká no, aññí bekkún añálla ek dhoilla. Just añára yián hoitó saidde, añára ezzon ezzon zodi bodolibólla zodi mouka didde óigile hámaká bodoli fare. Allar átor mazé hedayot hámaká asé. Óito fare íba yar age golti goijjíl, yá óito fare golti no goríyore añárálla bála gorí ham gorít fare, cúndor báfe. Toi yí óilde hotá. Toi añáráttu honó ekkán ói no toré añáráttu thélatheli hotá bicí. Buijjó niya? Toi etólla aññí hotá hoitó saidde honnán, thélatheli no gorí, híbar ikká no sai, aró íba ezzone no golti goijjé, aró sairzon nái né? Fañs zonottú ezzone no golti goijjé. Te aró sairzon asé de no nái? Te sairzon úne añárálla ham no goríbou? Ezzone no goríbou, ebbaré íbar hotá bad di félo. Aró sairzon asé to. Tarár uzu só. Ezzone golti goijjé de goltir uzu kiyólla saitam bái, aññí añára goltir uzu sairé honó faida gorí faijjúm, honó laf gorí faijjúm? Tará añárálla ham goríbolla aiccé, ham goríbolla boiyér. Tará zendilla ham gorér añáráttu endilla mana foribóu, fúna foribóu, gorá foribóu. Kanun zibá hoór, íbaye kanunor mozin sola no foribóu né? Toi asóle añáráttu lidar nái de yíanolla buli hotá bicí dibo. Toi oinno oinno zatottú lidar asé, bekkún asé, ítarattú honó hotá nái, honó cómoccá nái. Tóile hás gorí aññí hoitó saidde bái, aññí edin fítara no gorí, ediggín hotá no barái. Tará ki ham gorédde no gorédde, e ziníccán añáráttu saón accíl. Tará ki gorér no gorér, añárálla ki faida ór, gunári ór, luksán ór, honnán faida ódde, luksán ódde, gunári ódde, e ziníccán añáráttu báfiyoré soón accíl. Kiyá? Óito fare añárálla faida óit fare, óito fare no gunári óit fare, mani bódhul óit fare. E hotálla hoitó saidde onorá bekkúnore añáráttu mani uzor no di, fú fú no gorí, yá social media mazé video hodin aníyore sodor bodor goríyore fothú ekkán loiyore eto dhoilla gorí félaile oinno maincé zudi deké fúne, sawa itará hailla beinna lidar uçíyore aijja ki ki ham cúru gorí dibo. En hoibó. Te añáráttu aib cufa foredde re, añára aib mani ki, aib uor mikká tuli di. Dóro, ekkán eilla bídiyo tuli diyé hoilé duwá uggúa noóile view bicí aibó, noóile ekkána gorí bicí solibó. Yían óilde hotá ar. Te iín to nogoríyo farir añára. Saitam bóli añára kucíc gorí faittám. Háir bídiyo bicí lamba óigiyoi. Rohingya Best Comedy sóiya fúni ókkolóre bicí cúkuriya, diyan diyóre saiyé de híyanolla bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.